Ore ore. Sisi apa betul sih? Nah, ya udah ba kodong di benang dawa tahu ko dili ya apa Na ichanupana Mother's Day gi pibanebako nusidrawne makutsiga irisem ma ina amaka subire sila oh si happy Mother's Day ne ye Hello guys, mayam punama aigi channel tamna ukchari video se am namdabo si kuireba ko vlog se ado ngasidi yumda chatluge inawpan lawba lakani haiba ko ado sise Mother's Day ju tai ado khoine husu lakani hai ado punna chakjabagi haibane ko ado chatlukige mayam ada matek matek namake ado ko ai chatuje ko mari khangande ado ai lakani haiba se ko dadana ma surprise utini ado ai yum yorga moila ka ulakki ko the minerse si no ko gi sem gi tap tawe ma haw ko hom tawe na si ja da sa tharu gi ga mem ayo ga ulakki ko bye to Bye. ayo ga ulakki hayo Ayo ga ulakki bye bye. Well. What's up, Leos? Do wear your seatbelt for a safe drive. Ano ko kay ja ko ju pot piro ba nila pot ay ra. Vai đâu. Ne ko ma da kai sat ni hai sat ni no. Ê, có mà cái từ đồ mà phát mãi mù rồi. Pai nhum yor ga ula ge. Ko yo de. Ôi gọi bà chị nói chuyện với tôi nào căng đấy có mua lậu không mới có không mới ở đây này chỉ cái hai tí xin rồi lậu cái đồ gì cũng mua lậu 그래? 그래서 뭐 이래람들 거의 튀어갑니다 봐. 막 강자 버텨. 여기지. 이장 통하니 짜라니. 말좀 강 버텨만 이장을 통래. 배마. hꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯄꯨꯡ ꯌꯧꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯕꯤꯔꯌꯥꯅꯤ ꯄꯦꯁ ꯂꯩꯔꯦ ꯕꯤꯔꯌꯥꯅꯤ ꯊꯣꯡꯉ ꯆꯥꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯕꯤꯔꯌꯥꯅꯤ ꯍꯧꯒꯦ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯈꯨꯃꯥꯔ ꯂꯣꯏ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯄꯣꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯡꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯠꯈꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯣꯏ ꯂꯛꯇꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯈꯠꯇꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯩ ꯕꯤꯔꯌꯥꯅꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯗꯣꯏꯅꯦ ꯍꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯦ ꯃꯔꯁꯤ 우브로 홍대비 Biryani ko man. Ha
ꯁꯤꯁꯦ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤ ꯀꯥꯝꯃꯒ ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯆꯥꯔꯅꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯠꯂꯛꯀꯦ ꯀꯥꯝꯈꯤꯒꯦ ꯑꯝꯇ 오래 ꯁꯤ ꯑꯐꯕꯇ ꯑꯣꯏꯔꯁꯦ ꯅꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯗꯕ ꯇꯧꯗꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ 아톰보도 ꯇꯧ ꯊꯕꯛꯇ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ ꯏꯆꯥ ꯌꯥꯔꯁꯦ ꯇꯧ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗꯒꯤ ꯑꯐꯕꯇ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯅꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯆꯥ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯔꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯛꯀꯦ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯞꯄꯣꯏ ꯍꯦꯕ ꯑꯝꯇ ꯆꯤꯛꯎ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯆꯤꯛꯂꯛꯑꯣ ꯑꯝꯇ ꯆꯤꯛꯑꯣ ꯑꯝꯇ ꯅꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯤꯛꯂꯧꯁꯦ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯆꯣꯛꯊꯔꯅꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯆꯣꯛꯊꯔꯅꯤꯀꯣ ꯆꯠꯊꯈꯤꯒꯦ ꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯥꯗꯔꯁ ꯗꯦꯒꯤ ꯄꯤꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯃꯈꯨꯠꯁꯤꯒ ꯏꯔꯤꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯄꯤꯔꯛꯑꯦ ꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤ ꯍꯦꯄꯤ ꯃꯥꯗꯔꯁ ꯗꯦꯅꯦꯌꯦ ꯅꯤꯂꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯄꯤ ꯃꯥꯗꯔꯁ ꯗꯦꯒꯤ ꯄꯤꯔꯛꯑꯦ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯁꯦ ꯑꯕꯨꯡꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯤꯅꯦ ꯂꯨ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗꯩ ꯁꯦꯝꯃꯛꯏꯕ ꯍꯦꯄꯤ ꯃꯥꯗꯔꯁ ꯗꯦ ꯃꯃꯥꯏ